ég svona lent einu sinni inn í svona partíi sko sem að sem að ríkustu mennirnir voru vegna þess að þannig var að hérna maður sem ég þekki hann átti nokkur hundruð milljónir hafði fengið það út úr sjávarútvegnum í kringum árið 2000 og hann fékk boð að koma á vegum Kaupþings á Hótel Holt og hann komst ekki og spurði mig hvort ég var ekki til í að fara fyrir hann átti að kynna einhvern fjárfestingakost og ég sagði jú flott maður fátt ekki leikar ég fer á Holtið sko svo mæti ég þarna og fór að vísa í jakkafötin og skýrtuna og svona og svo mæti ég þarna og ég sem guð minn almáttur í hverju ég lentur þarna eru 20 til 30 ríkustu menn landsins bara sama komnir í einhverjum exclusive klúbbi sko og hérna þarna stendur Sigur Einarsson upp í barinn og segir hérna velkomnir fáið ykkur og hérna og ég einhvern veginn gekk inn í þetta og var svo settur niður til borðs og þarna satt með mér hérna Brynjólfur Bjarnason og Þorsteinn Vilhelmsson og Einar Sveinsson og Sigurður settist upp borðið og einhver lífur svo skæg og við sátum þarna og ég fór út úr líkamannum af því að það var svo svakalegt að sitja með þessum mönnum en samt sem maður náði ég að hlusta sko og hérna og hann sagði já hingaði komin hérna ungu maður sem stýri skrifstofan okkar í hérna New York og Hreiðar Már Sigurðsson gerði svo vel og Hreiðar Már kom hérna og sagði já ég ætla að kynna fyrir ykkur hérna vogunarsjóð sem á að standa í 2000 milljónum sem þóttu gríðarlegir peninga þá sko og hérna þessi sjóður mun borga út tvisvar á ári arðinn og við ætlum að arðurinn verði 40-50% og hann verður greiddur inn á reikninga ykkar vali ellendis og hérna og þar hvergi að koma fram og hinga mun koma maður frá Kaupþing Luxemburg í næstu viku og fara með yfir með ykkur stofnun enga hlutafélaga og hvernig menn geti fjárfest í þessum enga hlutafélagum og þar með losna við sko söluhagnað og fjármagnstekju skatt og þar með geta haft alla sína peninga og þetta er kringum 2000 og þetta segir manni bara það að þetta sem sagt þessir peningar sem hafa verið reyttir út úr sjávarútvegnum og öllum íslenskum almennlegum fyrirtækjum hafa systematískt farið í skjól í Luxemburg og þessin er alveg ótrúlega mikilvægt að þessi gæjar fái ekki Kaupþingi í Luxemburg að þetta verði sannarlega rannsaka og ég meina þú veit þetta er engir aumingjar sem voru þarna, þú veist, ekki nema ég kannski, en þú veist, þetta eru menn sem áttu þúsundir milljóna, það voru nýju peningar og gamli peningar. En Ari, ég ætla að hnykkja á þessari sögu, þú ferð á Holtið og hittir þessa menn sem eru þá að skipuleggja sitt kerfi og þeir eru að bjóða, ég mennum sem eiga peninga, og sjávarútvegi og svona, leiðir til þess að komast með peningin út úr landi undan skatti. Nákvæmlega og það sem er svo skrítið sko fyrir svona manni sem ég að lenda inn í þessu og fara inn í þetta mentalitet sko og þegar menn voru að tala um það að það væri gríðarlega mikilvægt að hérna lækka skatta á fyrirtæki og einstaklinga til þess að tryggja það að peningarnir fari ekki á landi að þá var það bara vitleysa. Þessir menn voru þegar farnir að færa peninga með verulegum hætti út úr landinu og hérna En mér þetta er systematist, ég meina þetta er eitthvað sem manni finnst, þetta er náttúrulega það sem Indriði Þorláksson hefur verið að segja, meina, skattrannsóknarstjóri þetta vita að þessum fundi. Já, og hann veit að þessum fundi og þú veist, og ég meina, maður bara, og þetta er einhvern veginn svona, þeir eru svo hortugir og forhertir að þeir segja bara, og hvað allar gerir því, skilur, og það segir þetta allir bara stúmt.